Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, kawan-kawan. Jadi hari ini kita akan berpetualang di Minggu. Jadi kegiatan kita hari ini mancari baluik. Tuh, tuh Yudi sedang mancari baluik dengan cara manggali. Oke, kita akan tes. Aduh. Ini di tabek, tapi udah lama nggak pakai ya, kawan. Rapek. Bariko, Dit. Ih, rapek kali. Ko baluiknyo. Mantap. Aduh, ha. Di ma rapek siko deh? Itu topi nak. Ini nampak ya, Lid? Itu dulu bangas tu. Rai-rai di bangnyo deh. Nampaknya ada lubang, kawan-kawan. Lubang baluik yo. Aduh. Siko. Ya. Oh, baluik godang ya. Jauah, oh iya. Tio lah. Iyo. Oke. Di samak-samak, guys. Ini apa ya? Hah? Rancak nanti basarang itu deh. Oke, baluik kalua, kawan-kawan. Wah, nice, Dek. Angkat. Situ sekonyo. Ah, situ caliak. Lah tatimbun di siko kah? Ndak, di siko ndak, ya. Ndak, dia santang tangan apo ndak? Ndak, ado sudah. Garik ini, dang. Mana ya? Hilang jejak. Mana? Lah payah cari, hilang lo. Biaso lari tu. Lari. Langsung siko lah, takon apo eh? Ndak, kalau siko ndak ado tadi. Siko ah. Hah, iyo. Garik tanyo dong. Lepas. Yang bukan lah dapek dalam siko dia. Lah, kau pacik. Tu? Salam dia. Salam dia. Hah? Banyak induak. Wah. Banyak induak, Kak. Iyo. Aduh, aniang-aniang. Lubang tanah lah. Lubang tanah? Iyo. Mana paluang? Ayolah. Tokek paluang. Nah, nah, baliak lah. Nanti. Bongkak je mato-mato muko tu. Caliak nan genap. Siap. Nah. Setan. Astaga. Ado tambuan, penyengat. Ah. Ini pajak mati lo. Oke. Iyo. Wah. Ilok, Dit. Oh, ni gancu. Lopak lah selainyo ko. Eh, kawan. Boluang ko dah ngangkek. Selain tu? Kaduo. Simpan dah dulu. Oke, mungkin kita akhiri untuk hari ini ya, kawan, karena tambuan banyak tu. Tu banyangek. Bisuak ulangi lagi petualang. Oke, jangan lupa like, komen, dan subscribe.